Volevo stare un po' d'estima per pensare che mi stai Ed ho sentito nel silenzio una voce dentro me E tornano vive troppe cose che credevo morte ormai E a chi ho tanto amato dal mare del silenzio Ritorna come uno da lei Gigi è stato croccato E a chi è quello che mi manca nel mare del silenzio Mi manca assai molto di più Ci sono cose in un silenzio che non m'aspettavo mai Vorrei una voce ed improvvisamente ti accorgi del silenzio Hai volto delle cose che hai perduto Ed io ti sento amore Ti sento nel mio cuore Stai riprendendo il posto che Tu non avevi perso mai E non avevi perso mai E non avevi perso mai Brava, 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 brava Brava, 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 brava Brava, grazie Brava, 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 brava Bravissima Guarda che bella standing ovation, Kelly Grazie, grazie Brava, brava, brava Grazie mille per questa bellissima canzone cantata in questo modo esemplare Grazie Ma come ti chiami? Io mi chiamo Donatella Pandimiglio Vengo da Roma Ah Ho 70 anni E sono... Un'attrice Sei un'attrice di teatro Con il magnifico Gigi Proietti per caso E beh abbiamo lavorato insieme molto Molto, molto, molto Il grande Gigi È sempre nel mio cuore Eh sì Ma sei più brava come attrice o come cantante? Ma il canto, la musica Ha un linguaggio talmente grande Che... Sì ma non è un problema Tanto Gigi è stato bloccato Ha non bloccato Ti ha bloccato L'ho bloccato io per te Perché vorrei che venissi con me Amore Ma la vogliamo fare una canzincena? Magari Dai E che vogliamo fare? Qua... Stai alla penne Mi stai alla penne tutte cose Arisa si sciocca il blocco e anche il duetto ragazzi Chiocca il blocco e il duetto Arisa non vuole sapere niente Non vuole sapere niente Non vuole sapere niente Proprio per terminata È incredibile Andiamo alla nuova per te È una nuova, è vero Ma che vogliamo cantare? Allora cosa vuoi cantare? Che vogliamo cantare? Città vuota? Città vuota Città vuota Città vuota Quella che piace a me Proviamo Va Va Grazie Grazie A te Soltanto a te Soltanto a te So che la città Molta mi sembrerà Molta mi sembrerà Se non torni tu Come puoi tu Vivere ancora solo senza me Non senti tu Che non fini il nostro amore Le strade vanno Le strade vanno Deserte senza te Leggo il tuo nome Ovunque intorno a me Tornata a me amore Non sarà più vuota la città Ed io vivrò con te Tutti i miei giorni Tutti i miei giorni Donatella Brava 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 Che bella che sei Grazie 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 Ti è piaciuto questo video? Iscriviti al canale di The Voice, ne potrai vedere tanti altri.